In this update, the surplus trains left the station early in budget news today, with the country expected to be out of deficit by 2028-29, a year ahead of predictions. Government ministers are trumpeting that, alongside a focus on health and infrastructure. The Waikato Expressway will get 12 more kilometres. Whangare, a new hospital wing, and new police stations are on the horizon for Whanganui and Greymouth. The biggest surprise is a tax on banks and insurers, worth roughly $50 million a year. The bowel cancer screening age will lower to 56 by September, and increased health funding aims to increase surgeries and reduce wait times. $450 million has been set aside for targeted support in case the fuel crisis worsens. Finance Minister Nicola Willis says things are tough, but it's not the time for lolly scrambles. Yes, this fuel crisis is hitting many of us very hard right now, but we're going to bounce back. We're forecasting good, steady growth, 220,000 jobs being created, wages growing faster than inflation. Labour leader Chris Hipkins is disappointed by the budget priorities. He says his party will go line by line before making it clear what it will do. Hipkins believes the budget asks people to do more with less. I know everybody tries to name a budget in sort of a couple of words or less. I would simply name this Nicola Willis's last budget. The Greens are dubbing this the austerity budget. Co-leader Chloe Swarbrick says austerity is how you break a country in slow motion, and Budget 2026 starves the public service of the investment it needs. The government is also knowingly allowing more children to be plunged into and born into poverty. The government is intentionally enabling an increase in inequality. And in other news, a person has died and one's been seriously injured at East Auckland electric magnet manufacturer Buckley Systems. That's news. In sport, Warriors coach Andrew Webster reckons Queensland could feel hard done by in the opening State of Origin loss to New South Wales in Sydney. The Blues mounted the greatest comeback in Origin history once Maroons fullback Kalyn Ponga was sent off for a shoulder charge, resulting in head-to-head contact. But New South Wales fan Webster says Ponga was punished too harshly. No, I just thought it should have been 10 and bin. Yeah, not sent off. Batter Rushan Ravindra says the Black Caps don't have preconceived ideas about a declaration in the one-off test against Ireland in Belfast. New Zealand will resume at 361 for 5. And coach Vern Cotter is optimistic injured veterans Patrick Tuipulotu and Beauden Barrett will return for the Blues Super Rugby elimination final. Talo fa Samoa, wa ule ne yokas futialu, awal suya lingila wa lekio. I ever mai ina se furu lima iwa kolu Amo Radio Samoa Vevela DJ Come down and see what Samoa watch him sway about. So come on, get ready to see what do you want some more.
Over Samoa, Wauline yo Casputialo, I was we yelling Ila Kyo. I ever my in a Fudulima Iva Kolu, more Radio Samoa, Bevela Ata eia whamua. Ta e tutono la pisi la fo iai mea ai. Ai leo le pini la pisi maasani. Leanga le ai masivaenga o mea ai, maona la pisi. Ifa ama umaua. Tama ki Turuki, all together, Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono ni usila, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, laulau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni whi aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, lima whāwalu, ovalu selau, lua, lima whāwalu. Pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo I singa se tau manawa, e mawhai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whaingo fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really maile vaccination helpline, o valu selau, lua valu lua iwa lua ono, o valu selau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu selau, tolu ono ono wha valu, o valu selau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na I lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. Hey, oh! O le te minuto le mai luas po fitu minute o na talo le tula fitu. Tala fitu le aminatu muli o tātou tana e pe on paponga e le so. I le tautua mai o tanga mai tipi au tanga mai a. Le piapi le stofi, luas po walo me, lua o luono, stofi ainga I lunga le awala. E awala man si pia tila mano le tātou tuno, ia a taton. A lama uno paresa tui ha maa taime tu ua I fo I au mga nuenga. Ia ngai maota malau, lama si pia le pa au tauta le lei. Mataana I lunga le awala, awara ta alo I lunga le awala. Awara pa o ngā ina telefoni, ta awale lo le mua le pasia mo li. Tanga I whaino le awala le se si lunga tu la pono. O ngā mako asua malia leo le afiafi. Ia marawa ngai sani atu. Ia ngai maota malau, ia tau nulu munia. Laito le lau papa, pero masani ai. Pai asi slow ma le traffic mai up no pa ngai aopani. Mai se volva vai na ya Constellation Drive olam kwa poloka ngai lunga le moto vei. Se vai ngai Devon Porter towards Bayswater. Ia olam kwa slow ma le traffic la top to piki o la sa pena ona to ia le tayo. Ia ngai mani tau langa ngā lua nau toi fo. Ia tuai pai mani e o malama. Bawa ea tui nanga Hurstmere Road ana I Takapuna, Milford. Olam kwa slow a le traffic.
o se vainga I one wā rotanga I ngole awa lau papa I ole nau si fil malo le tātou no o se vainga I le taulanga I Victoria Park I lunga I le lau papa si le fil malo le tātou no la to lo alala lai tu I North Shore o le whai mānie mā tāle lunga la wala tau no I le munia o se vainga Lincoln Rotanga I Henderson Moranga I lunga I Glendine Roundabout ia tātou anga atu pasi mai ia Waikumete Cemetery uma se singo le aso le lamartanga I lama lungo le ala nga iatu I New Lynn ia pai po tanga iatu ioe le awalanga I kua e osa kui tuo Lynn mo ringa ke mo atu lunga I Tiverton Warburton ia longo winga ke osa kua mo aku nga New Windsor Road ia ke ifoko mai o road longo winga o le moto ve anga I Mingre Bridge a umu ko slow wala traffic o se ainga I le tano anga I Aukilani I Sifo ia pe anga I fo North Shore wa anga I fo ia I Naru North Shore a fo inga I Aukilani I Sifo o le ko slow wala traffic ia le lama fai mali o mana wala fai sipoloka Waterview Street mai e mandela I Points of Alia, Western Spring, Great North Road, ia long winga wo aku Croy Lynn, wanga e tole city, wo mo kwa poloka, o se vai I Bond Bridge, anga I Sandringham Road, ia, awal koe ma hakur ka longa po, ioe, a uma whangano, a lofa, se o sa whangamoa, ia, ma ko ngeo ku kai au, ioe, aloa ka ua ka warauso, fai me fia ka ka longa, ia ole na, mo wale fia. So inga Dominion Road, Sandringham Road, fai Spoloka, Stoddard Road, anga lunga, Sporo, I pākuna moto vei. So inga I Simon Street, I taulanga, Crafton Bridge, o fai Spoloka, anga I, le moto ngase, au kilani usil fia malo tātou, no, wanga et fo, ia li imta mai tai fo ma, ngā lue, a meise o asi singa, ngā nai polokai Crafton Bridge, ia usi le fia manu tātou, no, Simon Street, Kaiba Bus, Manuka Road, ia pai putanga I Rimwell Road, Meadowbank Tree Eye, Pilkerton Road, Banmua, Pakuranga Highway, so ono ko poloka, pai po ke mo la longa kongo Sibia Park, ia ngai manu road, inga pai Sauenberger, se ke ia le tu lai manu ngai ili mo to mano, Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, ia ko kusa walanga Saukai Green Lane on about look mo to we anga I mai mato fai mani mai e o uma mai lama pasi mai mako fa mole kalo mai pato fa mai manuel fai nga maranga ngai mo to malawa tau tai Yesu yo to sa venga nai lunga la wala mo si fia til malo tato no ina ua tu la I maritato tai va le alo kai mi a lo su tolu minute ona tare ole tu la fitu swapa mana malo tato le Yesu Kristo mi ngā mana whaarolo tawai o te ofa lofa pata lofa tuai pa ia maulunga o tātou tino mai lama I maunga maulunga pa ia se o pito titi tā lofa lama manole soifua muria Samoa tai le lofa le li lana pule pa soifua ilo to soifua lo wola le o tātou ta pa I lungo pe au ngano le ea e ala le tautua pa wau le Radio Samoa so lima iba tolu a mo porovan pata le patu Patalvatu ia pa aur tana leo pa tuna pa ria so stapa out or nailing at leo to vine that was winner the mayor so for o alama ni nganga mo e molon malo for open patalvatu talofa lama patalva tunu malo tunu bana balaia I Northwang I lives in yele lofa le ni fa salafa ia long to see I beta to yan family yang sama I mese roto so ifua la le tino sili le nganga sa mato wona lo tato au nai mo ia malon pingalo poroman patalo patu patalo fa so se mota ngase mota malawa lo pata otolia malo tato tuno ngase o tino alofa teat alofa mo to tano mo to ia fa mano longa le o lo fa tu e te malo lo ai alofa teat patalo patu patalo fa la to tuli fa salanga iso sto ese ia tu fa maoni o to fa saranga mave mai se la fie fo mai ia puri tu la langi la el mata ngo fie la langi ma o so fu ta tu voi de li pa do la sa ili alo al ma lo pa ba o monta penna lo ta tu ri ia ne la langi ma vai ia le va pe la pa pe ia le ta penam sa uni tu amno le li lo to so fu mo ta to wala pa ta mala lo ia ole na alofa te le atu a maise o tu asensina ta lo fai le malulu ia alofa le li ona au ma fana le lunga ia te o tu asensina
mawhanawhana au le limaran wha marolonga ia te o tau, tātou fō lau e nei, wai tau le tau sanga le tau manu rua ne atano, ia lofa le li im tau si ai pe tātou i ona au lofa, tā lofa i alum whanau le atano, o tama teine, mai le nei vai aso, mai fo i ngā anuenga, mai fo i a o onga, e se mea wha aru pisasi ai, e se mea sa e la ngona le tamba mana teine, ia o ne ngā tie whātola vai. Tala noe rau tama, tala noe rau tina wha aso i ai, ko le a se mea o sa i ai o la ngona, so tua ngane, ia o so uso, so tua whine, ia mesfo whaia ongolo o whapenana o ino o tau, wha matala le lei i ta mama le tina. Ia, a tonto te hanga e tutu whanai onga, pore nā po ia ta watu lo se lo ta mama lo tina, pora me o wha longo, pesili, ang tono manu o le pesili, pesili e mara mai, ia leo le ika loko ulunga halu le akoa, tau tua nala ngana no mana tasin sai fua e tau mātua mola e teito o le nā, tama mteine, ngana whaaralo o uman tala no atu lo ta mamaro tina he lama tau te anga iai o le nā lofa tele mo tau pili mai le li a bea nisi o tau e whai matoa o le tala le ni aso i luma ni au tau luma i lea lofa maranga leo lo tae tau atua pataropa i nungole penga te whalangi te visa ene masion tu atina lofa tele atu a pia foi sina leo masion tu atina lo mahuta mai Island Bay la mua Wellingtoni, ada lupa tu ya bauliko, yes tu solo kalau pai, mai le muang pos, ngayor kalong, ya le nah, tatu piu ma ngayor kalong ason, mako ama ngayor kalong, esel ma ngayor kalong, ya lupa tu mo tolo ma puta mai, ada lupa tu le telenga so ano silipa ya mal pertua, no fo ya lupa tu so, dia foi po whainga nuenga ne fo e fiafi ala pātu po e fionga e tau le papa ma puta atu po i staimi anga e o le tuimi e mai nato o malama ma puta mai nei aso e a alofa te le atu ria po le fiafi oi se mai a tātou pese tātou siva amata ne fiafi ali o vinatu muri muri tātou tala e pia le paponga e le so Say
música malia sema ya naitene
solo atua le faa mai po I ua tau nei noa ai o na ua e tamau a inga I le oa tumua pule a inga mana tawa tanga I le sami ua so o le masa toe liu liu le whaau tanga tangata ia o la male fia fia o le ia soa whainga tale soi puanga Whaanoa noa no tama whau whau I nei mau tala ua salalau Ua tatoe o oia sa paa pau pau O le malo mo tangata lau tele O tangata po I le pale mene E lango lango mailo tatou sai pau tele Tumua pule a ina mana tawa Tanga I le sami ua so o le masa Toe liu liu le whaau tanga Tangata ia o la male fia fia O nei a soa whainga tale soi puanga Tanga lu'u I ua mou atu Ua tau lea I fo'i se mamalu Pa'atasina I le ana toso pa'alau fala Ta'i e o le tamalu Alama toe sa sa'a le whawhao Se manu I o Samoa moa tae au Pule a ina mana tawa Tama I le sami ua so o le masa Toe liu liu le whaau tanga Tangata ia o la male fia fia O nei a soa whainga tale soi puanga O nei a soa whainga tale soi puanga Sauia e show I le siva gogo O le mau I lava lena o le au talavou Fai mai lava lato e mana o I le show Saulo ala ia E matu ai so Siva mai siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I au tango no mea Ua leo le lea Au ele au laiti So mai ai le tuisi Milo lo tino masi ova e pe e si Alu I lalo e alu I luga e alu I lalo pe se matavili Feliu liu ai solo Pe se alu o le maligi Siva mai siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I au tana o no mea Ua leo le lea
Eselo for me, Bessie vale wosi. Ela ala afa asipa sipa solo pei e fai ma oli oli. Usima ola o paga e fa a fesa gai fogi fogi. Olia ole au kuoli. Wa pei oni te moni. Se mai loa, ila usiva Samoa. Oli oli fa atau salamaya mai sau sau noa. Ila utaga no me alo sei fai malawi toa. Lau mata ata ata ua toa toa. Siva siva mai siva ile manaya. Alo ia fai va umali mai le musica. Si o tino eva vai ese le mata ina. Io tango no mea uale ole lea. Io tango no mea uale ole lea. Talavalava, my name is Longito Lafo from Take Home Bay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. O te whantalofo ilo tātou o sino, ma futa fo e le whaantawhiti o le ngā luenga o le nei wā yaso, usimaya lau whaafonga. E uina whenga ia tunu o le lolangi malu I tau te tele I tūlanga tau le tamau a inga I le teimi nei. Ai mai se lava I le si I ta iai o le tau o loa tau sua au. O valo ia le malo I lana tala whaata tau au tua le tupe, mo le isi se fulurua masino o lumanai, le amatalia le masino I ulai o le tausanga nei lua olu ono. O lo o fua e si tia le tamau a inga, mai le lua tesi ma le valu pasene, I le tolu tesi ma le o pasene. O whainoe le fionga le tamai ta isui pāne mi o le minstafo I le o tupe, le fionga muripola ana rosa ale morio, I le tu ina atu le tala whaata tau o le tupe le pāne mene, o lo fua le tu langa si itia o le tamau ainga, I le tai ala fou o whaata oto mori lumana I manui o Samoa, e ala I le ngā lulu e whaatasi whaapaanga, ina ia whaasa fua fe soa soani, mo le soi fuanga lautele, le wha lautele ina o le tamau ainga, whapea le whaatino ina o atina e te tele. I le au te lenga o le tala whaata tau au tua le tupe, mo le tausanga wha le tupe fou lua olu ono le lua olu fitu. E tasi tesi ma le 5 piliona ta la, 5 salau valus fuluafe tupe whaalu, ua fua ina ai. Ma e pito ma mafa le whaasoa ina o lea o whainga o tupe whaalu, I le vaenga o le soifua malolo ina ma o onga. O lo manino fo I le whaasoa le malo mo le isi se fulurua masina, le whaatino pea o lana pito la au, I le una I o le tamau a inga e ala I tupe whaalu, mo isi tautua le malo. Ai mai se foi, o tautua o whaasa fuai nisi o tupe, mo le lau tere o le atunu e le ngata le polo keti, o ati na e mo le manui o tangato I tūmalo, ai o whaamanianga, mo I lātou ua ulia tau sanga o le pensione. O le masino I ulai a amata mawai le si itanga, e 5 se lau tāla o le pensione mo tangata mātutua, I lātou ua ulia le fitu se furu tau sanga o le soifua, masiri atu. E whapena fo I se tasi o fesoasoani tupe, e 2 se lau tāla I le masina le a maua e pepe whato a whana nau. Ma le se lau tāla e maua le masina, pe a atoa le tausanga se ia oo, ina 2 tausanga ma le se furu tasi masina le mātutua. E leo ia isa si itanga I le la fonga o loa mga luenga whatino po le VHST. Ai wa si tia le se furu fitu pasene tupe maua le malo, mai la fonga tutongi. O le poloketi miliona mo le atina e manui o tangato I tūmalo. E se lau mo le 2 miliona ta la ua whaata tauina ai mo le si tia o tupe o lea por kalame. Leo le a si tia I le 2 miliona I le tausanga po le se furu miliona o le a maua le fono whaavaya I tūmalo palo te 5 sfutasi. I to tonu o le 5 tausanga o le paya inga se furu valu o le pāle mene o iei nei.
I le tūlanga le au mai o whala au mawai la au mo le tonga whitia o ngase, e fitu ma le awha miliona tupe ua si itia, mo le whaatawina mai o ia o loa tā ua tau le soifua malolo ina. Sa se furu wha miliona na pasia, i le talo le tupe o lo wha ngā solo lona wha soa ina. Ai mo le tausanga wha le tupe fau, o le asi itia i le luas fultasi miliona, 5 se la wafe tā la tupe o le awha alu, mo le au mai o whala au, ma vai la au whafo mai. O lea fo i vai ngā tupe, e pe o na wha iroa le minsta o tupe le na wholosanga i le pāle mene, o le ātu tongi ai ma ai tā lafu tu ua, a le mtanga luenga o le soifua malolo ina. O fuafuanga le malo ua ta oto le tala wha te tau autua le tupe fau, o wha iroa le pāle mia le sunga la aulia le mali atoa le ua tea polate vau fosi, i to tonu le pāle mene, o le a wha tino ai ni mafutanga te tele male atunu, e whai ei upolu wha pesa vai i le mai o le tuto tasi. O ia wha ta singa, o le a wha manino a tidi ai mo le si le fia e tangata uma, fuafuanga le malo le a wha soa i ei tupe le tunu, i le isi se furulua masina, o le tausanga wha le tupe fau. O le autu o le talafou o le tupe, a inga, a utasi le ngafa tau 5 ina o ati nae. E to 5 tangata na mōri e leo leo, i le mai au lantu o so whainga a mata mai le masino i anuali o le tausanga nei, se iau mai le asolua o le vai o so nei. I le au whainga e peo na whailo le sui komisina o leo leo, whale pui pui ma le toe fuata ina, wa au fia i le fast food tolu o li, ai se furu lua tamai tain. E tu sama le luas furu o so whainga na sa idi ai na koti po o fuala au whaasaina, i to tonu o le 5 masina ua savalia o le nei tausanga. Ma sa whailo le mtanga aluenga o leo leo, hata ma whaamtalanga umo o tangata na pueina ma molia, e au fiai o lato mātutua, whapea o lato nuu mafio anga. Wa ave ai pea le whautuanga leo leo i le atunu, ina ia whailo atu so se ngā o inga lato te masalomia, o loo a fiai sori tu la fono, tau le umia ma le whaatau watu o nā koti. O le aisa lava ia na maua ia o so whainga, e tu sa ma le salau tesi ma le iwa valu kalama le mamafa, ai na maua ai fo i la au whaasaino le maruana, e le ngata o la malau mamango, ai o fatu o le la au whaasaina. I le fuafuanga le whainga malo talua i e to e vavai ese, le au nanga le vai o whale pui pui mai le mtanga aluenga o leo leo, le asa wha mautu wai se wha ai unga le amatanga le tausanga le tenei, ma fausi ai le tū la fono e wha tino ai lea wha ai unga. O le sorua le vaso nei na ua toe tau au fia le fono au whai tū la fono. Na toe wha aui ai i tua lea tū la fono tau wha aufi, ua mae au na pasia i lona whai taunga mua i le teimi o le paia inga se furufitu o le pale mene. O le fionga i le pale mia o le minstafo i leo le mtanga aluenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fuata ina, na ia wha atu le lafo ma pasia le pale mene, ua toe wha aui ai i tua lea tū la fono. Wa wha iro ai le teitai o le malo le ato e tapena le lei ia mao popo lea fuafuanga, e ala le tū la fono, o na toe tu ina atu lea i te tonu o le pale mene. Mo le sira fia le atunuu, o le tausanga i luafe 15, na ave se ai le vaenga o le whale pui pui mai le mtanga aluenga o leo leo, ai wha tuina se pulenga e whea ngai ma le wha foina, o au nanga mo whale pui pui umai ro tātu o zino. Peitai ina toi tu wha tasia le tausanga i luafe 20, ina ua fausia fo i seisi tu la fono e whaatino ai. O whaafita auri na tutupu mai le pulenga o le whale pui pui, e pe o se sola anga tere ni pāngo tā, ai le 11 na wha o ngā le whale pui pui fau i tānu malala, na maafu eo na toi tu whaatasi le vaenga o whale pui pui, ma le toi fuata ina, ma le mtanga aluenga o leo leo se ia o mai, i le teimi nei. I le fuafuanga le malo e whaalu le 5 miliona, mo tāpena ngā uma le whaamina tuina o le tūto tasi o le tunu le masina fowo i uni, le ai a manta le whaai unga le vai o so nei por kalame. O le tala wha tau au tū fowo le tupe wa ta oto ai nei le pāle mene, ua fuafua ai e le malo ma le vai ngā tupe whaalu, i le tausanga fowo ua orua fitu, pe a whaamanatu le ono 15 tausanga o le tūto tasi. E lua ma le awha miliona, ua whaailoa le minstao tupe ua fuafua, mo le aso whaelunga ina o le malo ma le atunu o le tausanga fowo. O le porokalame o le te wila le masino o Setema, e lua se la wafe le vai ngā tupe, o le awhi soa soani e tapena ma whaangaio ai, lea porokalame e atoa le tausanga nei le 35 tausanga,
talu ona whaatino le malo talu mai, le tausanga e awhi vaselau I vatasi. Manuia na ia soifuafuanga mga aluenga, soifu. Pui lo a inga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai ngono li mau tausanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua foiso o alo I singa se tau manawa. E mawhai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Radio Samoa Tasilima iwa tolu Amo Radio Samoa Tasilima iwa tolu Amo Toi whaponga na marore atu no le awina atu muli o tātou tala e pian whaponga e le so, whamoi le alofo le ri. Muli atu le tau soi fōra mātou wona le aso atai au, toi whaponga, spauponga o tala maisi o tātou tuno o I Samoa. Roto maru pera whamowina I au kilani suiva na maurungolo iai sabili angi mai sau te sipo, au aoa po I nisi paenga I le so, pau po naiti munga I le mafa, I balona manu lo I le po. Se vainga mga tai au vinga po ina tau e ali mai. Le asparoi le pauti munga au awa su fitu le mawhanapana mua tai au malona manu le po se pulu lona maulano pa me suia mai vinga le tau le asto nai. Sulu la e tu mawhole au awa sulu iwa le mawhanapana le asto nai. Malona manu le po se pulu lua lona maulano vinga po ina tau e ali mai le sa. Pauti munga awa ai le bao ia le tatu whaman losi u whare malu ta pua I le le suru iwa le mawhanapana le sa malona manu le po se pulu man le lua. Vainga nga tai whare mo la tau ta pena iai ia wasi a mai mona moi ma ngia io pare ia ngela kalanga mai saunga le moai ma nai le tau le so whapena po ia tai ala sa parai le asto na ia sa ui yo o le so ngafua Ya wani se tian malu o tai au ta pena me we silfia ya pelo faula mana ya oni ngano telefoni pe ave yo on pe fe tupu mana ta pena yai pau jonga le water safety ni sila maritime ni sila mtanga bengale ACC iba bidute le lima ele va bene lanzo ale tai au kilani to sua le tai le lima minute I le onno I le apiapi o le so o le tai sua I o neanga sul lima minute te ai le manu taone la to suo le tai le 5 minute le iba ile afiafio le so sul 5 minute ile manu taone la so le tai I manu ka to suo le tai sul 5 minute te le manu pona nei male tai sua e morwai 5 minute ile manu taone la so le tai I morwai to suo le tai luo sul 5 minute te le manu ele afiafi o le so fatala vasi ta to no o Samoa ya ta to no lo mau lo pa pong po le tasi ono te smart tasi fa mo ya awa lo fa tu ma to lo ai tau mo le atu ma mo ye tu no ma ya la tu to le Radio Samoa ma to fa ta lo fa tu ele ma o mai o to le Radio Samoa ya to nei lo pa pa tili e mo le wila lo pa uti munga awa fa so lo to Samoa manatua I lau te talo lua su leiva le bela pa mawina mai si o taha tu numero manu le fiafi lua se pulu lima se vainga ia pano pa antoe o mai ile siva de o lo pa uti munga o lo awa po se vainga por na ia ngai mai a pani lunga le lau papa ia ua mamafa le traffic pai manie tau tai Yesu yo tau sa tau nu mania se vainga por na wai kanto roto rua tau por tau naki mano tu ia lo pa ufo ti munga o lo awa se vainga por na pe plenty Kin country kiss por max span la mo Wellington la manga I sulu life me awa foi nisi ba henga no tu oi
O se vai ngabro na Wairarapa Palms, the North Napier mais, ting tau ranga manisi vai ngonu tūtoa oi se ia pā ia lama. Le Crusader Kleistete mora no tūtoa oi ia kauleangi makangi nyoe papena lama. Le Asparoile, la feilo ia makangi, ia mamako ke ngā sepangua, i le pia pivane le paponga le tunu. Sa venga nā tala tau, ma tala tai venga sa tātua tunu i Samoa, lo pauti munga, a mo poi, ia e le swa tununga, tātou wala mala i no whanga, ia e whelo ai tāla sanga, mana tua, seo tātua tunu, Samoa na lua, le atu Pasifika o tunu, o mo e o maftia mpo po ngā tia, no tangase ngase, mana tua le tātou talo, sa venga nā tala tau, vainga si o tātou tino, ma sua nisi vainga o no tūtua. Oi, ina ua, tūlai mari tātou taimi i leo, su tōru mara minuto o te ele tūlai fitu, i le tautua le Radio Samoa, su lima i wa tōru a mōs. Mea laupa ponga le tātou por klame o le halanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua maea ona e salani le ngata i fale i ulu whanua. O taimi o le tai o, e fola ai e ngalu ulu whanua e pei o aulama, a tingi popo, aulosoloso, maisi, i lunga o le whangatai. E whaatusa i se launga ua lelei mamanea le paepaenga o na vaenga ese. Ma ua mātango fia i le whaafonga anga. Whamalo ftalai, ma e le tau selu atu awa ua maea o na e salani le ngata i fale i ulu whanua, i pa ia mamalu wao fia. O na iai leo le manantu o le au le toe alo fia le tai wa uma o na ea sa, ai tau i na whaafitaia le anga le lei o le atua. Ua mae a o na e salani le ngata i fale i ulu whanua. Manuia lau whaasausaunga. Oh
Kia su mātou te whaawhetai. Se po mani o le kane sia whaapotonga ke Usiana Amerika Samoa mai Wiri. Tātou patipati ai pēr le mātango fia le lofo le ni i asa uma. Me se po le fiafi le bawa ai pēr i langona pa ke Usiano i le mātango fia le lofo le ni i le fsiningia. Tau si mai le ulu fafo ma le ulu fale. Tāpo inga le ato le tano le apenga le benga stofi. Yo lama nei whana witi. Yo lama lo whatau tolia nisi o ngase ngase o le tino i so samota ngase ngase i maonto manawa. Tātou tani tonu e le silingi alo na lofa malo na ngalei. Ma le tātou mauti noa o lo pa i mai o na aufa mano lo i lo tō soifua mo le tātou vola. Pea lama sāpta lo loa i ene mano le atunu o le nei aso na i alom whanau ia o onga mga anuenga. Le ato le atunu wa e mano whaiva, wa e mano fo le tāpua inga le ato le atunu o tu asensina, mai so le whainga ruenga tutofi, alo whanau no manu a wasa mo atai ao. Fo i lama vi inga i le atua i lona lofa malona ngare lei. Lua sulu me luta wa te ale tu lai fitu, a ngalo a par fitu tala tātou leina, o aso i fo manu le tātou tunu. Toro fitu tasi lima i watoro no mera, tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page. Ia malungo le YouTube channel wha manoa. Whai mahni mai, ta apare fitu. Ia na mama aile po ia ina i tato wha si silanga i whianga mana whanga solo leo tato porklama. Ia meise o musika so i pifiloi. Ia pa anō po whi mahni e po lau pa saunga. Ia meise o ta pena atu po io. Tō whanga mano le atu nuu. Staimi o mua mano lo ai. Tō whata alofa atu ane tau tua le Radio Samoa. Au ke lani manu tūtua o yo atu no o e mamao tā lofa lama. Ia mese la tō o lo malanga mai lo la tō tai, la tō de ea, la tō de ana. Pea lama o atu no o a mese o tā atu no o malanga mai ai. Ngā te leo lau pinga ana venga stofi. Ia le ngāta fo i leo o te liwa e mano fo i. Ia le fono a wao sa pia ngai e fo i le kane sia wao le e pakasa. Ame lama le vi inga i le atua a mata le manuia i le manuia. Fo i vi inga i le atu, ta ape mai mnia leo penga venga, e maise o lato fo i ono, tari mau, tonu o e kane sia i sio tato, tunu lau ele elen so i fua e ai, ma uona e ai, ea, tari tonu au nisi o leo penga venga, wanga i mai ia tunu e mau, i o lo fa pena on tau si e kane sia i fa man lo, fa aptail fa man lo si singan venga e mai on tato faya, mau lunga vi inga fo i le atua nis fo e kane sia ta penatu di nama sino mo mua ia fo ntanga e masani ia i tausanga e le i o atua di whai nei tausanga ia au e manua mea uma pa moe le alofa le atua e manui ai mea uma lama ia maise o ngā venga le atua o tātou ngā nulue ia tātou au ona atua i la fio ai ma lorfa ma losi toi pata alofa atua i ma puta mai i le tautua le Radio Samoa su lima i watoru a mo tālofa lama. Pa tālofa i lungo le upenga spai langi tu sa ene si ona tu ati naka lo whai pa taimo wha mlianga lo whatu ma o liko yese tu solo ma no whafkai sao yalo ngā sua le fiafi ma no whaftai papowina tani elu mra inga ia o lo maputa mai i o tara lo patilatu ma lo lava maputa mai pe po le sunga i pena sa e ia me so sunga i awa o ia pui fatu lo maputa mai por clame le Radio Samoa ia lo patilatu manuia po le piapi pe na sunga Michael toi ia manuia lama mai lato uma lama i lunga le YouTube channel ia pe po i lunga le api po linga ia lo patilatu mo tofa mnia le lei mo to malawa la to lunga le wala to fa manatu lava e le fa to nuina ale tu lalo lava ma le fango atu fa manatu atu le Radio Samoa au le fa nga ina telefoni tele ni fa lame tupu mai ma ai so i fo tu lo o le monia fa tata la fonga ia ai wone ta aloi ta tia telefoni fa tia i mota malawa sa loto ta ore rolle mo le pasia moni tele o au pulanga o lo feo i le tap saina tango fia le ama ono fala au fa saina ia tuli lo sao a le la mata la lungo ala sao le mo te malawa le lo fo le li
Ta ora tanga I malama I fa ai lo lungo le wala le si lungo le tula pono fa mia le tua la toro tato no ai mai se la to mai fa te tele lava mai ko toi ya lo fa te la tu man via po le fia tai ma po te mai io ai mai le mampo ti nga ben le fia wei ni mal vaenga so ili mal fa tu wei ni yo ko wei tan man ni pa do so tu man falo ya mai se la to ma po te mai tu are Radio Samoa so lima Eva tolu a mota tu mai fitu aso le vai aso lua so pai tu la Eva mai I le mapu I tinga pa pia inai o ia na musika mali musika I leva pa te ai lo vai mai au maluenga pai ai au fica nei so wita Esa wia mo pia va aya tu wa siva eva mai la ia le alfa I mai otara when you see your malai chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e ma pu ai o tina na ia pa anga give vanga Moli atu le nei pisana I o lo faanga le ngata I au te roa pa pele lo rangi atoa mo o ngai fia tau tua mo o Samoa e ala I le taleli o le musika esa wia sei e pa pia mai a ita eva mai la ia le alfa I mai potara when you see your malai chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e mapu ai o tina eva mai I le mapu I tinga pa pia inai o ia na musica mali musica I leva pa te ai lo vai mai au maluenga pai ai au figa nei so wita esa wia wo pia va ai atu wa siva eva mai la ia le alfa I mai otara when you see your malai chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e ma pu ai o tina se fai mai o le nei party e pa o le nei party ai asu foi o le musica e pista le na party paski mai lo I le maku oka ua afu so mai lo male mix low so singa o lo wafu se fai mai o le nei party e pa o le nei party ai asu foi o le musica e pista le na party paski mai lo I le maku oka ua afu so mai lo male mix low so singa o lo wafu eva mai la ia le alfa I mai otara when you see your malai chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e mapu ai o tina eva mai la ia le alfa I mai otara when you see your malai chick kana wa okay eva mai la ia pela va o I la fika avela va o le musica e mapu ai o tina Walter VLD fa apaleni ai lau va alele awane ia fa atali le talo fa bano ai le tali va ele fe ela le ta amio ane itipu ai o se fa la velave e va mai o e awale popole se tu malo ale fe e amole lue o se mo ise over se lue tu ai lue lo ile fe tu lue mai tene mai ile pese
Lue, lue, le ayo se moise ovae. Se lue, lue, tu vai nuola ile fege. Se lue, lue, ma e te tene mai ile pese. Se lue, lue, wale pia ole fege. Lue, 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 lue. Se lue, lue, se lue, lue, wale pia ole fege. Lua sufitu milu te ona tāra le tu lai maru nau tāra le tātou leina I meli apia polinga YouTube channel maua lea no e wha ia maua lo ia bala au mai la ia ona whamnia tfoi leo lo wasoi fua ia mai a fui tā pena por climates tātou pese talawati a Jan Mika kalau pai malona tai map tu mai ia lo fatu mria po le fiape Jan Mika yo Manulua New South Wales ai ka long ang po This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. na vero tātou leina fast fulu sekone ia por over foi e leo le fast fulu mi rute pa mole fast fulu sekone ai se baba ai pe umale wele ka ko imeli This is your celebration. ole famnianga ole laso soifua matile yoane fa ai ono famni atu le soifua se o mato uso pele ya matile yoane fa ai ono e atoa i le solo na ono spulua tau sanga tātou patia le alofa ma le anga le leo lo tātou atua ono lana me alofa o oi te tonu si o tātou ainga whaatai nei tau sanga e tele ua whao popo i lo soifua tātou te maputa i pēa whaatai tele le alofa e maise le tau singa si o tātou te mā ia msea whanau mātou te ano lofa tele mo oi alofa anga ia matalo mai o ainga uma i Samoa, Alaska, Australia, ai maise mātou uma i New Zealand nei. Manuia tele lo aso soifua matile i ane wha ai ono. Papakiu lo marapia. Let's celebrate. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Weekend celebration.
Na no mo los fu se kone, ba dal ba ti a George al faio ma no na ba uso ba te si mai nefia fi o manu lua kam mar ko pai ko ko nefia. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Te tonu o mai a ver pa sa wa o na fai ma fonga pa le po lenga de Radio Samoa. Ya, ma tot family atu aso for maro tato to no ita mati na o so ma to pa pinse ala mana fana weti o to uman familia to aso for le so anga leile li to pa popo nisi tau sanga stele so for more right tato mana to pe ya be pe tato e fai a lona pin ngalo. Manuia te leo tau asa I fua, happy birthday to you, o si pong mani o tau pi pao spia. Pele aia sa mea no pa o te tua I o tō au tapa awana. Ara
Se pong mani al poni ana ba ngale se no o ke le fa pe o ka o manu lu le fiafi su tasi minute ona tara ni tula manu te tonu manu li lo ta po inga sa mo ta pe no foi ya a e ma fa na na tu asin sina i la toro wa pe na ona pe ngai ma pa inga na yo ta tu asin sina me se o ma tua lava sa ni ai pe ta to ma tua to fa manatu lava le planke ke po le al le wila ia nai na lava le matala o la tu alam fa nau ya ua ma fa tuanga io e fa ma fa nai le fia fio la to fanga umma lo ka pelo la e ma fa nga le al le wila e fa ma fa nai le fia fi me ia manino wa ka pe ia wa le sia un ka lo anu TV ili e ma la o mo kuma la o ai mo mo fa le fa penga al fa malo tato io matala tato e se mana ia tele o me tupu mai tono mauta malawa ole fata mala ya me se la bo ya alu le ubila i kamiu ka pe uma palaka ole pe al palaka me manino mata wale na o tuanga mo tato manama e man via la mala pa sa sa mo me pole anga ti mano longo nei po la to lungo le ala poi poi le li e lo to so i foto no i mauta malawa le file mo le li ya me se la to pe amunga no en se o ma no pale ma no nga lue la to wanga inga no venga pa ma no si o mo lo po e fia o le na fa vai o mo le po yo e nem penga ko e mai to na ya pa mo to na e o ina lumna e se na manga yo ya pa mo la anu ya ni si o tato fa si danga le o bat la bo so solo male en balais Tato fasisilanga mo moa uni ngano sa lo minga o le tusi o le songa. Pat sema lo minga o le mau filifili. Mo wai whalu penga o Samoa sifo, tutuila, manoa. O nisi o tala tu o Samoa o la ngā upu o le mtapa i oia le matai. Whainga o whalu lame pei o whaipai ponga maliu. O leo si usinga o a inga psilpa inga o paolo si pa alo alo. Whalangingo e kane sia mo le tele. Ole ngano whāro longa. Pitsu tā lāne tau silfia mo nei teimi. Nā reo pisa lama ole Radio Samoa. Tolu ono pā tolu hopu o Avenue i Manukau City. Monisi whamtalanga tala no e lau whonga fia. Ole mata o pisa ele oiwa luonu loa tslima iwa tolu no mera. Oiwa luonu loa tslima iwa tolu no mera. Pētanga iana e sharp Radio Samoa.co.nz. Mo whai e sa oka. E o koe lau mo. A koe wala umai te awa pere i o ako. Ore nā. Sauris. Ura koe ngōle pale. Tai lau sungare ia o iu leo pati marpatu ea whasalafa. Mora piso songi maringi ai. Lo patu mun vile piafi. Ole pasi silanga le fianga o popua i samai. No foia fale mua, fale wa ai, fale seu. O tia maua lunga o na whapele o upu seu o li lingo fonga. Tia ua pauri tua wao ma fua malu. Ua tangata lo le wao filifili ma le asa ngata. O na mātou whaatu lo le asa mo i o pa ia sau ngata. O le ane o iai sa mātou leo tu lo lama. Ai whaasino tonu le nei whaasi silanga i suli uma. O alo mutam whanau le whioanga o popo e savai. O loa lalam papa au i au kera nei. Maso se tasi e pia tongi sana maa. Ia ua lama le wha moe. Toi fausi aina o le manu ta poale e paka sai tono si o tātou nu. O le a whaia le whailo inga i Otara Art Center. Le a Stolzfuro Melu o Ruono. Taimi a mata tasi i le aoli. Se ia mai a i le lima i le piafi. Mina o mialo o mai tātou so alau pule. Fa so ai lima sulta la restala mana tua mai sau la fonga ya wala tau amataino le nei fa moe i le amba ma le fa loano tele fa moe le au li atu le na aso tu poina tātou feilo iai i le lofo lo tātou matai fa tai sai nia fonga le mautanga ia malau le mautanga wala mutan fa no le fioanga o po i savai
le tātou whaasilanga mai le tūmalo se umu. Whātulo watsa mō le au mala, whātulo fōi pa ia o le tala lei au kila nei. Tulona lama o sina wala au whaaloalo whaapitoa mō le nei tūmalo se umu. Pa olo mangapa maso se tasi e tau mai le nei no. O le pa ia o sa tātou fono mo le tusi na tāno sanga. Mai ele ka le sia au Purple Worship Center is umu. Lava mo se sosani. Tau si leni wa loa le pa moe. Wa lama whai wina le ngā nuenga o le maota o le atua. O le whai au o tiu lama mau ngā tai mai vai e. Pa ia lama lea e le tāma le whale. Ia te o matu ia le matua o mausori. Sa puiane ma le whaleata. Lau talenga lutu whale tua. Afi le lei sui whaatau. Whai au sausani mano ioelu whata si manu. Whale tua muli auma tupola i tu la. O lupe whaalele uma ia e tolu o si umu. O le tu la e whae le piapi la stona i nei tolu spulu o me. Lu ono i le lawa o tu la pou. Tātou te amanta le tālonga o le penko. Pei ona tasi ai le whautanga i le whono talu wai nei. Ai sa pale tonu so ta inga sa launga. E 5 pieces a le mta pale. Pātisi ai ea malau marua fiafi mole malosi mai. To e paula malea o le tātou tā. Mau loa le whao tu lau. E le to iai se isi tala mai. Po talatu. Moe o le a tātou. Pei loa i le anga le lei o le atua. Whaapetai tele ma le anganga whanawano. Ngai a. Me le koe te si lumo le si koe puha. Maptanga mlai malo i pale aleli. Tauto ia whangaru e le pati o pa ia sausonga sa moa. O ta oto au se ala o. Ai pasin tonu le nei pasa launga i alom tan whanau. Malai malu pale aleli o lalam papa au iau kilani. O la paiasta tau peilo inga i la so nai sutolo yuni. Ile tu lai tasi ile au oli. O le tuatusi o le numero fantasi Kerry Hill Drive Flatbush Ormiston i Manukau a pio mai tātou so alau pule fatas lo tātou wha moe mole tau sangapou whaapetai tele male nganga pāloalo tai whono male laulau. Sa mora tunu pele les pai asa ma se mau upo e whanenga tai whale poto tau tai ni o e pisi ale sam moe lama lau ngang ke siano e ma ngalo ai lau tō ona ya ni lama tan loe lau fonga fia o mata o fisa o iwa luonu loa slima iwa toro numera ya tu psili ai ni mea pisi le pia atili ya wane alu lumor taso ngā venga yala pa silanga pio anga mana panga pa tonga ya kane sia mano o iwa luonu loa slima iwa toro numera ya pet sa o lava le tolu ono pa tolu hopi o le avenue i Manukau City ya o le na manatua o fitu sulta la tauri tato tusi pa penga mole silfia tili pa mole mal pulenga male Radio Samoa o ato pa malo mal pa taila tauri tato tudo lango mai tato fa silanga pa mia le tua lo minuto on tale o le tula malu tau tua le Radio Samoa sul lima e va tolu a mo to pata lo fa tu le nganga pa lo malu tato tudo ya malo la mal pa pong mai ya mai se lo to liaina o le tau tua le Radio Samoa sul lima e va tolu a mo lo fa te atu au grandi manu tu tua o yo tu no mau lo patele atu sina leo masion to atina mai alen pei a tai tina ya salia ia le maputo mai la moi Wellington patalo fo ya Lucas pa
Toafe ma le ainga, whaptai luka sa pa toafe ma le ainga i o e sa lea, stay home mua malu lua. Malo, ia le li me uma, whaptai paleata, ia malo ma pata mai ma la to uma lava, pa ia misi atu se swafa, alofa atu, taito mo oto. Ia, la wanga ia po inga ngau wale pai parko inga, o le wha maongi me ka ua, ka u po inga ngau wale pai parko. Hey girl,
Se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Papaku I mai le musika e se siva mai lo sista Se awale pai mea ika ku mai lunga e pai lau siva Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita Lue, lue, lue lo sista Lue, lue, fai au vita 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Zumba, Ochuluma, Zumba, Ochuluma, Lue mai la musica e fa malingi ai opika E mai asi de ma ela mali hamo exodus I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Papaling may sumusole Lapile se pa mole-mole Awa e kuma e kolofa Awa ngay uma ole-pole Sika ua Lue-lue may pa may saupika Ya elale ua iwa ole lenga Eba ya tue misi mapainga Chipo mapen lua pa yaw fainga 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 I know you want me You know I want ya I know you want me You know I want ya I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 Yes sir Bridge this one for the most island To all Emmanuel Listen up now Let you the piece of fire them feather You know No Because I'm the king of Because I'm the king of Because I'm the king of Lucina y Malolo magitata ni suama oe Faisina malolo ngai wa e fia moe Na e alu ai lea mase oso E fa a fia ai lau loto Ma maole malanga Masalo ai wa e ngalala Oi ai baila awilunga ole lau lau Afai wamba soe oe a o e sau Oh, te fia whaata I tai E whaate o se tine fo mai I ni tanga tu tinga pe a o e tinga ina Yeah, sound it man Whaalo, tali mai a isi o mana o Ele ai se tili I e whape o te tau whaapili Tau futau malangalea ilisiva Laki o se te sine te whaia o e mona ainga Funga fia fia ai onga fo I e te whaamisa Tusi mai ai alo lima Ona longo leo ta ainga Ta uani ua fia wha ai poi poina Here we go now, I'm missing Tali Maria isi o mana o ele ai se fili
Lava o David Tua le nei o e whaafunga mai pēi le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia lau whaafunga ma lau whaasausango. Pei o tauta whaatekonolosi o tauta mamafa maisi aua le la foia i le lapisi. Ai tanga i ane i le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes e te sila fia ele no fuangai avianga iai. Tamaki Turuki, all together Auckland. Omega ka Diana Lowi Moa Omega ka Sabale Tau Mofie Omega ka Fili Mailo ile Omega ka Omega Cars Lua selau Kepetis Drive i Manukau Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole Keisile Omega ka. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Tasilima i watolu a mo. Radio Samoa. Talofa Samoa. Wa ule nei o kasfuti alu. Awal sui alingila ula ule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Sudul mara minute o te ale tula manu tautu ale Radio Samoa sudlima iwa toru a mo mana tolo mnian manu ta tonu nei vai ngone pola stofi pa ta pitio ngan venga nei poi mai aso ai mai se wa ai si ui fo nei ma sina lona lima tato anga e tole apo tau sanga e maofa o tau pilngalo mo tato no te ula mana e monga i foi vanu tau nga i po lao fa moi moi tau tonu e tu pesili la ngona e solo manatu o me tu tupu mali so i fo mo tato ola e uidea tato te le pesili ngia fa maoni o le alofa o le li o lo fa tu tua o lo tato fa tu tua i le li tato te ma fana fanai e manuia ni tātou wholong. Tātou wha moe mwha lango i lona alofa i aso umaro tōso i fua maro tātou wola. O alama pi tām whaing tā o le ala o le li i lama o ia e tau tahilu tātou sa. Mana tuasi o tātou tano o i Samoa. Samoa ele tano o i pele. Tau whina ngalo mo tātou loto. Pea lava e no pia i ai ma tātou no nofo ai o atu no e mamau. O atu no e mamau. Nei a se o orsi la fia maro tātou i loa me o lo tutupo mai. O lo tu pesili ai la ngona. Tātou mana tu natu pea. Se o tātou tu no. Wao Samoa. Pama wao Samoa. O lo tātou pisa ai. Wao Samoa. Panganea. O me tutupo mai e onga. Tau tia me o lo iai. Maro si a o le la au. Mane pa ponga sa mora tunu o pele. Mana tua si o tātou tunu o pele o tau pinangalo mo tātou roto. I lau ta talo. Tātou ta talo mo si o tātou tunu. O na o rea li e si la fia me uma. Pa mai o i mana na tunga lilo o lo pinangalo mo lo roto.
Peo se ata e tau i malai le sila whangate o lo tātou tua. O le wha maoni o se me sa ilinga tā. Au tu ina nau o le soi fua mare ona. E le whaingo fie. Tu ina nau ia. O lo wha pēnā o na mapatia ai le pōlaunga. O no le tau sili me leo i ele manosi. O na wha o ngāle o nisi au wala e pōpō ngāti ai. Soli tu la pono. Tu langa. Whaimai. O le tupe o le tupunga leo me leanga umo le lalolangi. Ane wha i loa mai e pionga pa ia lo tātou atua. Sili leola matipa i lo le tau panea. Sa mone tunu pele lea o ia laupu ātama whainga. Tani pa ale loto mata talo pea i lea tua. Me o tutupu mai e onga. Nea tunu o uman whaatana leina ai panganea. E onga me tutupu mai e le au, tutupu mai si o tātou tunu. Te le whamasino, ne i whamasino ina lo whatau maa, au te tatalo i le au ma le pō, taritonu, o lo tātou tatalo, leo pengana venga te tofi, tu a sina i ta māmatina, o lo tātou tatalo pea, si o tātou tunu, pane mea, marona au maa, ka peneta, le tua ngai, la tō taita ia le mano, ne aise me lilo le si whanga le atua. O le tātou tatalo le nā whai whaatasi i asa uma. O lo tōso i fua mo le tātou wola. Tātou aitau monele atu, mo nofo i atu no e mamau. Le isa rā eru moni e so e lona whamanama. Ma mama ai si o nā atu no. O le nā Samoa. O ni o tātou pe whaamasino ai. Pe petuia ai whaapō le same. Na maliula ke riso talepe le pāmai loto sa mai lua ina ai le tasi ma le lua. E le oto e lua o tasi. Le alofa le nao le atua e ala ia Yesu ke riso. Ai se au o tātou le whai ai lona whiringa. Ia tātou whai ai lona whiringa lo au ia e tātou. Manuia le tātou fo launga sa mo pia lamo tātou nofo ai mbamba aisi o tātou tano. Ia mana tua le talo. Ave ese le mana la bea i o le li sausawina le toto ke riso lau ele o Samoa pele o tō whiringalo me tutupu mai ai mani mea o lo whai ai te tono le tātou tono na o le atua e si la fia meo whaamnia le ni pāni mea marka peneta le tua ngai whaamai le atua Samoa whaamai papa le na tātou mana tua ai tātou whaia le whina ngalo le tua ai awaia i tātou. Spulwan mara mitu tō te aere tū nai manu tala le tātou leina mara tū ai fōi. Ea, mori nei o le whaanga le hapo se mea pia tala no ai. Ramble moa, whaaptei tele lama, whaatasi mai cleanliness, alo whaatu, ea, pena po ia sina leo, se on tu achi naka, alo whae, ma lola ma whaaptai, Pleanta U3E, ma lo whaaptai, Lucas whaatoafe, ea o maruru mako hakungu. Alo whaatu, pepo ia, Julie Jana Bobo Beck, ea, alo whaatu, ma lola ma, ua whai asi maruru, ea, paua rea, o le kōpai koko a le whiawhi mālo rolo. Ia mānia kango a lo whatere atu mālo lama whatisi mai i le nei po i a whiawhi mai lātou o lo o langolango ina mai lo whātau waa, matalia ina mai lo whātau waa i o tau maota, mō tau lawa. Whaapatai le anga le lei, whaapatai mō whaamnianga, mai lua tusa e le liso tātou munia. Le aso tasi sau fo e le filufi, lo whātu mō lua marwhatua, ia Rosita ma le nofo alo, o le pese alea. Ke ia nge ala u kamau i lalo le paipa maruru. Leina muli o lau tusi, ai o lei loa longa se leo. Sile aku ia le aso le tusi e pese leo. Moi peitu. Ma umpua ke ia koe ka unga Rosita o nga kua ngani ia o le na. O lo toi
Senga lo mafofa sili ai fai ka na ku wa ku oe ke anu lo wa fa ma lunga fa bin kan wo fu mo fa se ka fa na ka ma ku fa kas fa kal ye ni fa ba ai pangale Salu vale lo kamu au po Au kelko Eki pule lava oe lolo Ai saulia ingana Au e ke anu mau Mai manga kua figa si o mau Losa o lo tomana Ua umata mai I tupe vai a so uma Fa alala mai a o taulanga Vai ovea Na lago ko ile tupe le vai a so lea I saunga
ta ia pe ole palesa pela e tua e tu pela a oni usila ole lava Mana yalo wata mai wa pa ai loa ai pa to po yo ma tua na ma tu pa pa ai la no po ala sama isamoa na na o ma ve u ma ta me au ma So my au matua I let my fau oi le matana na ta fa ai poi pole ai o se mea ta ile mama le ma fau oi lo walo now au mai ai oi ni usila manu fa te nei o fai ma polo ma oi sa loa na e sila pia lava olo umativa e tele ia lua tu lava i se pomisa na e au solo solo tu lava i tua i lo que paiava o pe po i la ua ungani i la utama Piaula pa ko si taule la ngana Malau pa sa mo taule pa sa la lo ai pa pa sa Mea ina pa ina ta O mea pa pena Se ia lo lo fa ia Pa se isa ia O mea pa ia sanino Ua falasia Ei puai i masua Ele toe maua Ei puai i masua Ele toe maua Se vão maneira tu alo pa pendi yo e o teo foi lo pa ma o ma ko ko o ulo si pungi yo e ole na ole ua a patonu la vale tu lai man ta nei va tau lunga fo le sta tu ala una fa tau va le fa mai kamal makangi fa tar pa tu le fionga le au ma pa tu pele lo fengalo ya lili man no falo ia po lau kalainga mo ko kaulangi ai la ba ia au fo lo fa ma fo inga luanga manga lo ka ko makai le laki ye la ba ye ma wai ma yo kingo mo ka ko le ko feiro ia le fo mo ngi la ka ko feiro e fo li ia le au ma lo tele fa tu tu ngi ko inga le a ku pe a la ku ngol ke fo ya o sausio tu pile bane por tu fionga tia kono ya a tonina si de mai o faku lo pe o lo malanga sa mo maridi mo le vai le ko pa fonga mai ala lo pa mai antonina man no falo ya o ke le la va nina ia fa kai mo lo wa ngo le au sa no e ia o lo fa ma sangi la ale mo la va ngo lo fa ku ide kinga fu orngi ainga
a ko ki nga ma ko fa fo wo rin ko ngi fa mai se nga ngole ko ka so so wa ba la fo ye de ko la ko la lang ya amerika yo lo fa ka ri fo ka ko ai nga le o ma ko kala la a mai long kingoi de o ngi wi la nga e wai longa o ye ka ko ka ma la ai nga ma mai ya fa mai se nga ngole ko va la pa ya de ko ia mai se foi o oma e masangi o lo fa fonga mai o leva ka ko vala ia le fo ko fa ron mai le ko inga no leo o ke fo o le kio ni era ma fa ku ya kai mari en pe mi kama ko inga ka la o ma ko ia fa pe fo ia ai si ko inga ma ko ngalo ngo ia le fa ngalo nga le fionga ki a kongo ya konginga ya mai se sho anti de ya mela puleki a kongio kai kreilin fa ya fa pe fo le kringa ya fiu mal ko si ama la lo ya kamo mo sin kar papa ya fa pe fo si uso de ka o mengi ya nyu ka puai alo fu ke ya kumule ko lo fa ya ko e male fa kuwa ai amuia le kuela unga luenga ngā wo mango whai a kai ko pro ya ku ya ke oi ia e ka usisi ai fa aka e iruma ko pe fa aka o ka fa o ke fa maka sepa ai kai pa ku anga ai ya manguia ngā luenga le aso ni ka puai ia e fa pe fo inga ia o ye la kala kamai le fionga le makua ya dasi me sionga finge ya kore o la kinga pe a fai o ingei ia ai mai se fo ia le se kinga makua le se makua nga uka ngalo ka kau ko kai lo mer se ke mare le fionga ya misa mare fa ngau ni manukau mare sunga fa fenga nga ya venga mal falkua ia ai fa pe fo inga isi o makua ai nga fa singa mamawa ko e uskadi ya nga ko ke fa po mai a lo fa ku le ko ya ke ko ka ko fe ro i se kai mi o ruma pa mu ye le ko fa no mo pe a ka ma manguia e o lo fa nga va ku nge ko inga bispiso tai ya a fa mu ye kai ko ra fa i ngwa la ku ke a malong ka ka ngo fa ma ba lo le ku la va nga ku ke o maruru kai lava pa tua lili a lof tele atu fa mano longa le ya o no mano falo kai mo lo fa anga e manuia po i mano longa le po ya ko fa ia so fu kai ko so fu a manini so fu ya so fu mo le mo sa no mai ta lo pa Tara whara o whia mataito, lau sunga leo au. Ia, ma no leo sai mai, wa mai le pia pi manuru. Maruru, whioro ran maruru. O whioro ran maruru, so whiu mene sako. Ia, ma lo leo sai, ia, maura ta manoa. Ia, whasai lau sunga leo au, ia mole spea lo whangai lau sunga leo au, ro whiangai mai te nipo. E wena mole ato lo whangai li tina apiri au, lo male no whaalo, ia. Ai. E voi sau whanau, ia, Anne-Marie, ma halu ma le whanau, a pia poita, ia. Teo ma vila ma le whanau, palemo ma Sha, ma le whanau, e me sene se whanau, ia, Charlotte, te koa ma le whanau, ia, papia foi, ia, au nei de tina ma le tama, a new one. Ia, lolongo, hod, ia, ma ni ele tua le tike tai tu fa tai tele lava moro wa mano aro tere atu. Fa tai fa moro ma no fa ma ni ma no longa le po. Yeah, okay, thank you. So ma lo sai mai ta lo fa. Te wa lo fa tai tu. Wa mai da pia. O i sole le afia le tua ia esse le seki mal mangaia. Ya, ma lo wa o ma lo loi putau. E ai le sa ko mai a o le telefoni ai wa lo pa mai a ke a. Ia le vei, ia sa no ia tai mania me sinai man via o dua. Ia, tai tu a pe o ni ufi o kino le fa longo atu to ola tato ala le fa sala la. Moni lama, ia le li o nga venga po sa pe nga ia na to ka un pai mai. Ia le o man via le o ko fo tato
Ta silima i vatolu i o fia foi nai tu a sinsina mo to umoro fa fonga mai maota malawa. Ia, mua ona bato o lo faanga i le sunga fa peanga nga ya lui pon pasio i mal fartua ya ane. I sili foi ona bato o lo fa ya o taito fili aulo male no fo alo. Ale ngata idea sunga fa peanga nga so se fakta fai taulanga fa longo mai i lo uleo ia kai malia le ya lo fa le tua ia o to manuia one yo to mawani ngasi awale finangalo le tua le sa ia ba ti fo ia lo fa anga i si au tabale pulea io lo fa ta otto le fa le fu le ngasi fa tafa ia lo fa le tua ia fa manuia ia pulea i angela mali no fualo ia bato lo fa anga sile ona o lo fa atu ia lili male au fa taile au malili mo fa lo fa anga mali nei o batua mali nei to ina ia alo pa pui le atua ia te o lua male malu ia mai se o ainga o malava taito ia alo fa tele atu lo fa anga ba ku ia kai male pe mika mai pausepo. Ya lo fa tu molo mai tau tai mani e mani mana o longo le po. Fa se kai mo fa mangianga. Soi fua ma lo non sai mai ta lo fa. Ta lo fa tai tu. Ma lo fe wan cha ko no atonina wa mai o no po alo. Ya le man wi fa kai wa tu lo sunga le wa. Ya wa ma wa ma sio tu anga le malanga tu sa mo sa o bo fa le fa le tia fa tu ya lili. Lenga ia kausia al kaukong. Malu lava taito tautu atu. Tai lava. Tai foi mo le ava no. Ia le atu fa longo atu foi le leo. Le au le ia sia. Ioe. Ia alo fangia le atu sanga po i pele malo siletino e sili le anganga. Awala wal tautu ai se au manga luenga au nai. Pa mai se foi le atu fa longo atu tasi. Lo wa bala au ye le tu le ainga ia e fa ma fa na le tu ia o e male le se foi fa tu ia lili ia me se le ainga e ta to lo to tele wa le ngwa ta to un ne la o le lava e fa stai mo lo fa anga le au malili ia manuia le po ia tai to mo na mo le to lo fa anga si o tomato ina ia fa malua no fualo e mai se au e kale si ato umanavan e fakasa sa mo ni sile gente sen nai chama tina mat tu ai te se o nai alo mo fanau e mai se no pele o mai le ya le pata la to uma fa longo mai le tu la e mo le ato no fanga ato ni na mo to uma e mai se fusiano ama po lu tua no foi e mai se o so ya la ya mai se tu mali in tia mal fanau a pe le so ya ponga masiana fanau ya a pe foi tu au matika mal fanau ya fa pe foi Vanessa mal ainga te mai a fiu mal no falo lo fatu mo tu uma man via lava alo longo nei po ya e mai se foi sta si o so ten fa longo ati foi lo moli atu ia lo fa nga pe mita ya te pulea ai angela ia lo fangia le atua lo nga fa ta fa nga se ma yo le tino ia il fa malo longa manale atua ya ti oi lo tele ta to umala vai fa ya le nei malena ai ao o mai ma yo le tino ya ia tau ia lo fangia le atua ia maua le whaamalolonga mo oe masi whanau te alo whatele mo oe ia taito te alo whafoi mo whilau au mali no whaalo tai lava ia ai mai se lava le whalitua ia tua mawha ia tai mali sunga whaise au mara ngā luenga o lo whianga iai ia America Samoa ia ngalele atua ia ila ua mara ngā luenga o lo whianga iai ia lo fangia fui le tua lau sunga taito tai lava sanga fua i per malo si le tino le loto ma fau fau tai estili le anganga awala vale au nai tofi matiute le ngate tonu le kale sia ia e mai se foi pasara lau no le ala leo
ai manuia tele la kana ngaluenga nei po taito ke alo fa po isi au fana uma ya maliele nga oi marita e ma se fosse o tama tani etu ya se o tama sola le mate nofo alo fai ya alo faanga na ele me vai mo tau fana o alo fa taito manuia le po ai lama a torina lofte le anti a maliele nga oi mare to si arita sa mo kangelu mo na inga ya pe po isi inga o sola pa tali le li lava to fi mai tato lo pat pe fonga o ma stai leo mafa ya ola ko ya fa kani mo ka fa kani e alo le li tato pa tali e me mo pa te fonga ngai kama wa ko fo ya me se la to le kani si o nga no ai mo wi lo to fi te akono lo te la to ina fa ma lo e per fa ma lo longa le li ma si to e kani sia ai mo wi te le mano longa le po lo pa to atonina ia fa so i fu tai ia pa so i fu ya so i fu ma no la mo sai mai ta lo fa so i fu manguia ila o fionga ma ko ka rang a fitai ro ato ka bala ia pa tai le silio leva wa ku lo uso ngai pule lo pareri e manguia la ba oema per ko e a pili euro ma ngo palo sai te le lava nia a tai pau wi lo ma wa la ke fongi nge ke fongi si uso a tai te le lava ma lo ya o la wa kwa pa mole ongo o lo fa anga mo mori ako si o ko fingere e koe a o ia ma ure koe o ma ko fa ya lo fa ma ire i ma ngere lo fa ya o luam so to fine e fa mano longa ne ni fa fikai onu ngia fa te le lava fa manguyanga e wa ku ya la fa nga wa bala au le kuwa de lo makua ya ka ape da uri wa fa ya ai ngor nga ka ya maranga pa nga ya fangia le kuwa ka ko bala bala ngi ya ku nga lu nga sa te nga ya ngi ya fa pe fa nga ya nga ya o lo fa nga ya wa ku ngi ya ngi ya manguia le po fa fikai ila o fionga kai ko ai lava urungia mi foi ole aku urungu fo ya alfangia le ko pu ya la ka winga de manguia fa nga malanga awa kiu ke mga luenga ta pianga yai ya toi pu ya lo fatene atu urungia la bon tu ole ma tanga ma le fatu ya apa ya ma fana pele li ya ole te mama no fano unia foi mano longo le po ya pa tai to so ifuorngia uia la ver po to ifua so ifua ya so ifua ma no non sai mai talopa taito ma no so ifua ya so ifua manu ia la sunga le o ma fatua tai lava per fani o mai o man no foano sa ka kele lava taito lo manu ia lava lo matua ma le ainga to i ia le ia sa no ia per fani ya fa tai lava taito mo mo ava kulau fa malo il fatuai ya filoi aulo male no faalo lo fkele akulava filoi aulo e te fatua ai ya ele ngata ile ya ngai lo faanga moliaku le sunga le ya o ya yo pu fai valu mal fatua le po sei mangele o ainga o malava fa fonga mai la le lau akua a o ainga o malava sa mo ia fa peo wa inga le moto ni wesi o ka mama la a inga a ko lo kinga mai se fa mafa kula fa malo sunga fa fe nga mo lo to fa le tua o lo ave nga luenga le tua le fat fa taulanga ma le fat fa taulanga lo fa ke le aku fel fani mangwia nga luenga ia mai se foi nga kinga malo lo pensione manu malo sa ko au le kuroa ale ko mai ngai ka ko ainga ui fiola e ko ma kua ia wala vai nga pension nga malo loko ke ma pui fo yai ia manguia kele ia ngai po ia manguia fo yo walo fa anga e ku o ainga o malava lof kele aku fel fani mo ko fa va ko ro fa anga ia pe mikanga ngo falongolongo ngai ia mai pitau lo fa kele aku le ko ela ku ngai il fale se ia mai fongi lo fa nga mo fel fani ia le fa ko elu aku ia lo fa kele aku ia o pe mita marko inga wailoa
ia e sili o alofaanga taito lofa kele mo e manguia le galuenga Ai. kai mila e lua kwai lungo le ala pui le kua oi ka nguman manguia le falkola fa muli mai male no falo lo fa anga e va ko fel fani ngei po ia asinga pese fa ale pese fa lele ayo pu fai valu La pese per pani. la ku pese le ayo pu fai valu ai va ku ia pese fa lele la ko fa fo ia u lo wa inga la ko fa fo ika Ya, mama ai ya lo fa te la tu. Pani mal no fa. Tai la va per pani. Ya, fa Via le po. Ya, soy fua. Sa no mai ta lo pa. Ya, mura to lo fa aga le proclame lo fa ta va le ator ta to no na yo te mana yo tina o so ma to fa pensa pro nai fa na weti wo mai masani o ainga au kilani manu tu a oi o atu no o e mamao pe la e ma puta mai ai ma e fa fo fonga mai lo fa ta va a lo fa taito la na ya lo fa nau ya mai se la va i la to e le o ato to ma no si so se motanga se ngase moto malawa e mana tua pe o to tatano a loa na silfia lo wa ngangi atu i leri a lofa tua e te mano loa a lofa te le atu i edfa mano longa le li i atu to so se motanga se ngase mota malawa lofa te le atu i mesfoi wo mai masani o ainga lau fengaru venga to tofia le tua so se pata fai tau langa tau suina le mai o soi fore ola wani nganga mo i maron mano alofa taito manuia foi mano longa le nei po ya me se la to lo fa fonga mai se o tato no o sa mo na lua le atu pasifika matu no uma alofa teleatu 5 stars now and forever alofa to ad proclame moto Tele lava pertoya senati tu ua no anga pambianga no telatu senati tu ua ainga patai pati ya fia malia kango mare ainga e foi le sule a Michael toi manu le fiesta Just you and I, forever we will stay together. So here we are together at last. We share the good times. Now we'll never part. Tell
pretend that we have nothing to share. Tell me you're mine, always be mine, now and forever. Just you and I, forever we will stay together. So let me take and cherish you now and forever. Let's not pretend that we have nothing to share. Tell me you're mine, always be mine, now and forever. Just you and I, forever we will stay together. We'll stay together. We'll stay together. Sibang Manion Five Stars, now and forever. Matuela Faanga, por Klamen Manurta, Snow, and my seal of Fanga Paptoa. Ayo Matua Fananga, Sunga to Ina, ya. Maptanga Fananga, Patoya La Ia, Yavilabo to Oangan Benga, Langat Pony, Sinar Ngan Benga, to Maunisio for Fanga, Alam Pana, Yatatono to Mafatua, Yala Ia, Tatono, Lo, Yalma Pampano, Lili, Muliai, Sunga to Ina, the Mapanga. Ya man no falo filo aisia so mar tua ya taton foi si tato e kan siem ta pale ya olo mon via lava ile lofa malanga leo le tua lo pantu le pionga ja kono ya morotakai luaiva a lofa le i malana pa manolonga pa tailo lot tele o lo so vane le pionga ja kono levang se ngai mati ngao chino au sila fia le tu maulo fa tu tua morotakai waiva te mano loai on sai va ve mai se taimi na tu la ia ma ave lo moenga we mano loi lo fa tu tua so fa ngai na lo tofi mar pa tua ya melane cha kono me se no fan fa tu ya pile mo to uma ya me foi ya pa tua ya seta ya malapine ya tu o poa alofa te latu leise me pangitai ne ni pe ngai o le afine mati ngaro tino e malisio e kanesia o lavo ma patia ma poa ngatia leise me pangitai ne ni o fo ma ya alofa tu mana fa mano lo au lofa le mano losi ai matato a ngamo ya malon finngalo mia tele e fiafi mano longa mano tato no fa tai fo fili ya mano lava fa tai ma mai lo fatu fo fili ya male tu mano falo ya mai lato umala mano maputa mai longa apio fo linga mano le YouTube channel fa tai na le mai te no lo fata va ya me so au kilani mano tu o yo atunu ma a lofa te le atu ba lo tusa le li so tato mia to lunga sta tu le ne fia fia o no fata va sa mole tu pele pela mai ta un fai na ia to ia anto le foi va pangale e pisi la versam o po fa nga tai pale poto tau tai se le na tu yama fa o se o tonu tai fa mangalo le o no fata va fusia i tato le no fo fa fani o le fina ngalo le o tato tu Balo tu sale iso tato mia mano longa le nei po ya o lofa le ni e uti ai tato i lo nanga le lei mo moliatu lo to soi fo na yalom pa nau tato wona le aso ataya fo linga pe tato i lo na lofa mo lo nanga lei tu asina sina ta no fai pe ngai mano lu a au ma fa na fana le ni lofa tele atu pa mia le penga le benga tofi fola matala a wani nganga mo ye molon mano mia la to ngana benga tu la ia so e kane sia ngana nuelo to bala wina
e iai le whauunga no tātou atua. Taita taloto le au na soifua ma ia manuia.